Comienzo allá cuando tengo acción. Sí, yo sé, hace tiempo. Es de los viejos. ¿Qué pasa?
grabando. Ah, ahora sí. ¿Qué será, vecino? Ah. ¿Qué será? ¿Ah? ¿Qué será? Estoy grabando. ¿No grabando? O mandáselo a mi familia. ¿Verdad que te extraño? Estoy pensando que puede ser que los vientos estén encontrados y hacen como Una máquina trabajando. máquina, así, con tanto tiempo. Pero es que no es igual. Pero es que no es igual. Porque él baja, sube, que ninguna máquina hace eso. Y de golpe suena horrible. ¿Escuchó hace rato como hizo? ¿Ah? ¿Escuchó hace rato como hizo? Y fue fuerte, ¿verdad? Ahí lo grabé.